Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón onora, bála asón né? Acá gorí onora dase bála asón. Alhamdulillah, añí dase bála así, onorar duar borkote. Aijja dase e bidiyot mazé dase añára ki hoó, uggwá structure loi dase mocuwara goijjum. Structure gán dase añára bebohár gorí, enan hotá mazé dase ki hoó, estemal gorá za añárattún. Añáttu dase bazarot zaibar hotá asé. Otóba ítattú dase eçé aibar hotá asé. Ki hoó, añárattú dase restaurant mazé dase dol óibar hotá accíl. Endilla kessú hotá hoibar cómot mazé añára structure ibáre dase ki gorí fari, estemal gorí fari. Sai first of all añára structure gán sai, ki hoó, fotómot óile ki subject tákibo, yar fore plus helping verb óile hon, auxiliary verb óile hon, auxiliary verb tákibo, plus supposed to tákibo, yar fore plus verb one tákibo, yar fore plus extension tákibo, yar fore baki gín eriya. Sai tóile añára ki hoó, example saile añára aró bála gorí buzím, example din sai. Example number 1 or mazé hoódde ki, I am supposed to go to market. Añáttu dase bazarot zaibar ki asé? Hotá asé. Abar zodi añí am or zagar mazé zodi añí was ore zodi estemal gorí dite gile, I was supposed to go to market. Añáttu dase bazarot zaibar hotá accíl. Past ore buzaibo. Example number 2 mazé, we are supposed to play football. Añárattú dase football kélaibar ki asé? Hotá asé. Añí zodi are or zagar mazé zodi añí were ore zodi estemal gorí dite gile, we were supposed to play football. Hoódde añárattú dase football kélaibar ki accíl? Hotá accíl. Example number 3 mazé, she is supposed to bring a cake for the party. Hoódde íbattú dase uggwá cake ore dase anibar hotá accíl, hotá asé for the party. Hoódde kiyólla buli? Party lla buli. Zodi añí is or zagar mazé zodi añí was ore estemal gorí dite gile, sai she was supposed to bring a cake for the party. Hoódde íbattú dase anibar hotá accíl uggwá cake ore for the party. Hoódde kiyólla buli? Party lla buli. Example number 4 sai, they are supposed to come here. Hoódde ítarattú dase eçé aibar ki asé bóle? Hotá asé. Zodi añí are or zagar mazé zodi añí were ore zodi estemal gorí dite gile, they were supposed to come here. Hoódde ítarattú dase eçé aibar hotá accíl. Example number 5 sai, example number 5 or mazé, you are supposed to bring a present for me. Hoódde tuáñttú dase hotá accíl, hoódde uggwá ki, ekkán uggwá hádiyar dase anibar hotá accíl, for me, hoódde hálla buli, añálla buli. Zodi añí age ki hoó, are or zagar mazé zodi were ore zodi estemal gorí dite gile, you were supposed to bring a present for me. Hoódde tuáñttú dase uggwá hádiyare anibar hotá accíl, for me, hoódde hálla, añálla buli. Endilla kessú hotá hoibar cómot mazé añára structure ibáre ki gorí fari? Estemal gorí fari. Kintu añára e hotá iín fottí din hoi. Yar fore, iín ore zodi añára question banai sai dite gile, zun niki ki hoó, sentence asé, sentence unore zodi añára question banai sai dite gile, zun helping verb asé, auxiliary verb asé, auxiliary verb unore zodi añára ki hoó, samne lekí, ore zodi samne lekí dite gile, añára ki hoó, ibá ki boni zaibo goi, question boni zaibo goi. Añára fottóm uggwá sai, 1 nombor or mazé, añí hoóidde ki, I'm supposed to go to market, hoódde añáttu dase bazarot zaibar hotá asé. Ibáre zodi añára ki hoó, question ore zodi change gorí dite gile, am I supposed to go to market? Añáttu dase bazarot zaibar hotá asé niki? Yar fore, e zibá am asé, helping verb asé, helping verb ibáre zodi añí muúntu lekí dite gile, dóro añí ki hoó, uggwá sai, am I supposed to go to market? Last e question mark. Am I supposed to go to market? Añáttu dase bazarot zaibar hotá asé niki? E zun helping verb asé, auxiliary verb asé, unore zodi añí samne aní ore zodi lekí, ki hoó, sentence ore zodi cúruttu lekí dite gile, un beggún ki boni zaibo goi? Subject, ki hoó, question boni zaibo goi. Dóro añárattú dase bol kélaibar hotá asé niki? Yar fore ki hoó, 3 nombor or mazé añárattú dase, ki hoó, íbattú dase uggwá cake anibar hotá asé niki? Yar fore 4 nombor or mazé ítarattú dase eçé aibar hotá asé niki? Endilla añára ki boni zaibo goi? Question boni zaibo goi. Zun auxiliary verb asé, auxiliary verb ore hontú lekí dite gile, samne aní lekí dite gile. Accá, ki hoó, onora dase, ki hoó, añí zibá structure hoiyí, structure ibá dase buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.